Na urang di batu sangka na tarui kampe angke sanang sanak mandanga masuk di kaset nang kampe oh nandem bilang buyang Jahidin ketinggalannya daerah Solo dituju Tanjung Ampalu matona nindak namu lalu lai kok bapak jomande kabatangamu oh namun oto katariju ibu hati ndak tabado ketingga daerah rang silungkang letibo di maro nang kalaban bedo bana batenggang seorang rusuh kesia dikabakan ketingga maro nang kalaban inyo letibo di Simancung oto menuju Pamuatan ketingga kampung Pamuatan masuk daerah Tanjung Ampalu talampau pasar sakete rumah kan talatak balasu baitu bana mulakini lanyuara harai dek Jahidin satu tampak rumah nalamu indak tabado memangati tampaklah rumah mandekan duang janjang rabah pintu basah kok rumpui taba di halaman tandon dekan duang ndak di rumah lah bagian ot menangi dia teoto di mano haba awak kini di mano mandeta jelo nyolai kok di bonsu di idri jumadi dari kete bisa jo adi dari kete bisa jo bapak mande kini lagadang badan ambo la pulang ambo dari rantau dicali rumah ndak bau ramaba di mano aba ota jelonyo turun Jahidin dari oto nyoba tanyo kasabala rumah dorang tuo sadang menyapu bakato buyang Jahidin nondenini dangakan molani bari lurui ambo batanyo yoni di mano urang rumahku mangapo jadi ni horupo iko yoni ni menjawab candu orang tuoku onderang mudo dangakan mola kalau itu orang mudo tanyo duduk langku mudo elo mangkuwe dangakan bana jale kalau masoda olunyo kadibilang marang mudo bapak banamu si Ghazali mande banamu si Humiyah baranak batigo urang kok dem bilang anak na batigo mangkuwe onan tuwo namo si yatim baru bau mu sawakatu itu ampe baleh nang kaduwo namo Jahidin mangkuwe baru bau mu sabale tahun nang kete anak perempuan si Norma namanya kini baru umur 9 tahun
sawakatu itu kadibilang ko abaknyo mari kayu pikarimbo namandenyo manggaleh lamang o tumpak dek buyuang nak si Jaidin disuruh mantan nasi ke tengah sawah sampai nyoba main-main mangkuwe sampai nasi bersamui gata iyo nyo tangani di kakaknyo buyuang yatim o tibo di rumah mandenyo laberang pulo sajak mandenyo na laberang mangkue Jaidin hilang dari kampung sampai kini kue oh indah babalik dongku oh sudah itu abaknyo pulang dari mari dari Rimbo oh dicari anak indah ado laberang lo bapaknyo kini disuruh mandenyo mencari anak si Jaidin duo jo Norma anak bonsu itu lekato masu itu sudah itu bapaknyo berang kayatim anak nanggadang sampai marantau pulau buyuang yatim kabanyo oh dia baisiat mangkuei marantaunya oh kabanyo dapik nang kamari kabanyo si yatim lah ditangkok rimau di dalam parak gagatah mangkue sudah itu bapaknyo lah hilang pulo sampai kini ndak kababalik mangkue ode ulah mencari anak si Jaidin mangkue ila tinggal kampung jo ilaman antah di manong kue oh tampek tinggal ndak jaleh kini dong kue ode bilang dokter si Jaidin ndak tabado memangati kabakato kanini masu itu terima kasih nini banyak-banyak mani lari kawoto si Jaidin satu tibo oh dia teoto manangkui kasih tiuroto di mano mande tajelonyo oh di mano abak oh awak kini oh di bonsu oh di mano di yang bola pulang dari rantau maba oh di mano abak kajo mande kok kakak lah ditangkok rimau keceur rang iyo di dalam oh para gata konde kae jangan berang kakak jo ambo jangan ambo kae oh dia giedoso maka ode ulalaku paranayambo maka baserak-serak kakak sampai kini oh baserak-serak abak jadi bonsu oh di mano kolah tajelonyo lah bagian indah tabado mamang hati dan bilang dagang si Jaidin manangi dia teoto kok laya bak jomande hidup juo lapatui ambo bak tamui bak tapi kok abak jomande sudah mati anak orang di si bulan tai ke pasar sadang pukul 2 oh di mano baik arwah bajun taili Jaidin bae rupoi koyo bae kok laya dia itu juga patui le kakak kau cari madi
Kadi bilang Dr. Jahidin diapui candu aye matu balik ke Pangadang kadi cari Bapak Joman Desa Ratu Bonsu oh adik kandung nan babalik Dr. Kapadang Oto barang kelea nyolai selamat tinggal Tanjuangan Palu dituju daerah Kayu Waruh oh di jalan oto tak dietong hati ibu membawa oto indak tabado mamang hati di kayu aro barantinyo di yo di pondok orang di ladangnya ruponya orang kayu aro lah siap sama so itu kadianta leupi sinurhaya iyo kaninyo mande mantakan Jawanis kepai pulo cuma abak tinggal di pondoknya ba itu benar nanyolai naik kau to mande aso itu iyo sarato lesi Jawanis sarato upi sinuraya Dr. Jahidin kamanyopir masin nidu yoto barangke masak padinya orang di benteng pupui terletaklah di pematang mesin nidri dah bagel yang kajak kabui di belakang ketinggal candoyo kayu aro to menuju le kota Padang lah ikut mandeka basu barek ringan di tanggung sorang namun oto katari juo bacancang tengah le tigo cancang batingkik tengah tigo tingkik kalau dirantang yo namo panjang biar di punta anaknya pendek masuk daerah Simpang Aruwe olah tibo di Simpang Aru oto membelok kailaman gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun sekali mande Nurhaya sarato leupi na Jawanis sarato mande denanyo lai hari badaro abiju takaju ramuna terumah barapo gambo si ramuna si alokola nanyo bau siapo kola nanyo bau naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan di meja sajak mulu di hari tadi di dalam mati sangat susah o baru bakato nan Jahidin o Bapak sarato mande iku adola urang kayu aro Jawanis namo nang kete Nurhaya namo nang gadang iku kan ado mande inyo oto ambo jatuh di sinan muju oleh bapaknya nama nolong ko indak sansai badan ambo kini coy ko dek ramu nayo di oh aja Nurhaya jai menjai ajainyo masak memasak itu katonyo masui itu pisang aneh bau balai simpan lah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar madi utang budi dibawa mati lasanang raso dalam hati padona nari nan sari tu mande jo Jawanis si usin sopir mantakan on Nurhaya tinggal di Simpang Aru di rumah dokter si Jahidin
biari baganti hari diaja masak memasak diaja membueku olah sanang raso dalam hati ndak kalamu antaronyo odek pandainyo masuk itu lah pandai masak memasak lah pandai membuat kue lah pandai jahit menjahit ba itu bana sinurhan sinurang ayat Tuhan tumpak di bapak kajo mande nan doktor batambah gadang juole mae onak kanduang doktor Jaidin nae waang baransu gadang juo kami baransu gae juole nak oleh siapa dewa urang nang katujuna kan lah banyak urang nan datang lai kan anak urang kayo lai kan anak ram penjabat lai jasa punya anak tapi pilih dewa onang katuju lena pilih na nang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nan tujuo o datang mande ke kayu aro tanyokan ka urang kayu aro Nur hayam bi kami nantu menjawab mande di sinon unak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawaang nak laikan anak ram penjabat mangaitu di waang nang katuju lena ona menjawab doktor bagulambe omande dangakan mola tinggi maligai rajo bata putih bamain duo rancak bamain semua wakna lain banyak sansaronyo rancak nambahan sik diambil jadi bini kalau kanang kayo piba bini indah okado para giawa doma tapi ko inur oka diambil kami nantu anak urang dari pungasan ke pasar sadang pukul 2 oh biarlah cita di balian kato inur kasitin juo yo mandei pisang ane bawa balai simpanlah jarum dalam peti hutang ame bisa dibayar hutang budi mau bawa mati tu lekato masuk itu tapi de anak mula nambah kandak dibue etongan jorang kayu aroba itu bana masuk itu oh tumpak de urang kayu aro sanang hati bana manarimu urang dijapui mula kini minantu doktor nang kini ndak kabajapui nam picak tibo malayang nam bulek tibo bagolong jo bau manggu kan nambi lana kami nantu itu katonyo dan kayu aro ali badaro abi jugo sanang hati rang kayu aro tapi barale disimpan arunyo etongan ala selesai 3 minggunya kata lampau
Oh cukui kampe rang pajang ngadi Oh tanggal 1 mulai aleknya baitu bana mula kini lesanang di dalam hati tumpak di Dr. Si Jaidin Onyo kirimlah sure ka Palembang ka Dr. Bujang Abdul Munaf diharap datang ke Padang iyo ke rumah Simpangaru nomor rumah kan iyo 25 Oh ambo nak mengawinkan Nadi ambo itu katonyo dalam sure tapi kok pai Munaf ke Padang tolong bawa Bapak Jomande tapi kalau tak dibawa Bapak Jomande usah si Munaf datang pulau sore Malayang ke Palembang ke Patabang malewek-lewek baraba dia kayu hari Rabaa dikirim sore masuk Palembang hari 1 rampos tibo manta sore oh langsunglah Bapak Jomande manarimu Sarato Dr. Abdul Munaf Oh dem bilang cando orang Palembang bakato Bapak Jomande para lu koma kito ke Padang de adik kawanang bana nang barale Olah sanang di dalam hati baure rasul kiro-kiro dem bilang dagang leka di sinan tumpak de inyo le Bapak Kajomande Sarato Dr. Yo Abdul Munaf Abiyari baganti yari barangke dan lakatibo ba itu banale masuk itu kadem bilang dagang di sinan kamanuju ke kota Padang kadem bilang dagang di sinan rupanya Bapak Jomande nala siap Sarato Dr. Si Jaidin lanai kopor kate oto nancie kopor angku doktor nancie itu Bapak kandung nang seorang untuk mande kandung kok nang sopir jawasoi sajo Oh barangke dari kota Palembang menuju ke Simpangaru iyo bedo batengkang seorang nasib badan balun letan tu namun noto kata rijuo di jalan noto letak dietong ganti-ganti nyoka menyopir kadang kan doktor nan membawa kadang kan sopir masuk itu kali-kali gaib membawa cowok itu bana masuk itu dek lamo lambe tengah jalan tak cengga di Simpangaru Nala tibo di Simpangaru lah batamu Bapak Jomande lesanang di dalam hati Oh rupanya upi ramuna Jon Nuraya lamanat yang sama so itu anak orang di ayaji nak tarui kata pipasien kalau ramuna itamani kalau Nurhaya kunyang lansi Onan indah dirantang panjang bana padona malam samalam tu dek lati di waya oto lalu Bapak Jomande tumpak di Dr. Si Jaidin Sarato Dr. Abdul Munaf lalamu ndak sabuah lalu lalamu ndak bagara samuk sakalo samalam amtuwe Oh malaki lalu mau tajuo bakato Dr. Abdul Munaf Jaidin dangakan mola kamano lawan adik kita
kamano yo lawan nadi awak menjawab Dr. Si Jaidin Abdul Munaf dangakan mola kok lawannya jauh dari siko dan nafei kok jauh di mano bana jauhnya kan iyo di Palembang. Menjawab Dr. Abdul Munaf di Palembang di mano bana masuk di Palembang bo nak tahu apa garah madin itu katanya kini. Kalau di Palembang kaditanyo di Palaju rumah mandenyo 101 nomor rumahnya Abdul Munaf namo pajakoi takajui lasinan Abdul Munaf wa angkaniyo kabagara madinai ile kamungkin lo ambo kang ambil jadi rang sumando awak la jale salapi sakatiduran sabanta sakalang duwi kopulo nang kadoan bake ambo nak kamungkin lo di o menjawab Dr. Jaidin onde nafe dangakan mola o iyo ramuna bukan adik kontan ambo iko adik langke ambo bana mamuke naf di pasagompong o kanai sakerang maco aji ko indah bapak jo mandenyo nama nolong balun batamu awak dei oh di Batawi oh muju oleh bapak jo mandenyo nama nolong ko indah sansai oh badan ambo kini cuy kola diwaang yo nape wang yo kawin joramu na di amboy mandana kator itu menjawab si Abdul Munaf wa Jaidin dangakan mula jadi waang nambar utang wak dan kemambaya yo indak do din itu keceknya kini oh mandanga kator itu kalau tak namu ang kawin joramuna mulai kapado hari kini bakari rotan badan awak jangan ambo ang sangko oh dosa nak layon nafei putihkan kita badusana putihkan kita kabakawan alabana wak badusana tak dapat bantu mabantu tak dapat tolong menolong mandanga katorupo itu menjawab juga kini Abdul Munaf berpikir Munaf sama seorang apa pangana masu itu oh dari la dua wak bakawan sama sekolah di Batawi de ulahi ko pulo putui kabakawan de ulahi ko putui badusana ayo nak mungkin pulo kodok ini sinan menjawab Abdul Munaf o Jaidin dangakan mola kalau lah itu kan dakwaang nafe mengecek lang o jawab dan nafe mengecek lang jawab dan itu katanya kini menjawab Dr. Si Jaidin kalau jawab muat itu katanya kini biarlah boka mengecek soal abah janganlah ragu itu katanya masuk itu nampara luang kok lenamu nyonafe kalau masalah kabak biarlah mbok tanggung jawab anak Jawa yo pandai baranang lepondong kaki dek buayo kata atap oh Munaf dinansanang ambo baretong oh tantangi koyona Abdul Munaf
Oh nandem bilang le cando mula kini si Jahidin jo Abdul Munaf lesanang di dalam hati hari pagi nyola jago lalu sudah lah mandi sudah sembayang lah minum basah-mosang Osinan bakato Dr. Jahidin iyo kepado bapak mande bapak sarato mande dangakan bana jale oh ampun lambo pado bapak ampun baribu kali ampun dibawa tapak kaki dibawa yoselo kabasaran katori yang kato talompe kato takwi kato nambana le kato mbo sampaikan jangan berang bapak jomande Abdul Munaf kambo ambi jadi laki ya diambu yo kau untuk siramuna kaba raswati bapak mande Onan tagala bapak jomande ya po jawabnya sambil gala onak kandung Jahidin naik kalau lah kalian nambaretong kami kan tinggal maapikan yo naik Olah sanang di dalam hati ya lek nak rasu kamulai ya nyolai ya ribadaro le ya biju indah dirantang le panjang bana kadem bilang dagang di sinan patang kami malam Jumat larami urang di simpang Aru iyo di rumah Dr. Si Jahidin latibu wali dengan kali Imam Jokati lenala datang rantuo kampung le tampak pulo pemuda hadir kasadonyo nang gadi tibo pulo nang bujang datang pulo narando tak ketinggal Kadi nikahkan mula samalam tu diambil mului siramuna dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe oh nikah ramuna jo Abdul Munaf lesana ngatirang na banyak nyoy oh sudah itu keni upi si Nurhaya kadi nikahkan jo Jahidin diambil mului si Nurhaya dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah lainyo masu itu lasanang ngatirang na banyak oh lasanang ngatirang na banyak latuan lah dibaco doa selamat menampu hidup baru mu panjang rezeki murah Ari badaro abijuo wale salasai menyolai tumpak dan bilang Dr. Abdul Munaf de awak urang batugas tentu capek balik ke Palembang ba itu lebana le masuk itu olah duduk bersama-sama wakatu inyo kabarangke tantu ramuna kanyo bangau ka Palembang sinan bakato Dr. Jahidin onde di eupi ramuna sarato Dr. Abdul Munaf kok babalik ini ke Palembang cuma seketek dikatokan kawan kok batamu adi ambo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia adik dek Dr. Si Jahidin itu nanadi
okon tanah boyona fei oang borang tidak manah ramula arat makawanei dek banse obat serak-serak dek tidak jadi rupoiku oh sajak baumu sabaleh tahun pisah jadikan duang sampai kini nafei balun basuwo kok batamu wadi ambo si Norma Tanjuang Ampalu tolong adik oh diselamatkan Yonafei iyo lasanang dalam hati tumpak de inyo mola Abdul Munaf lah dicatat namo di kanduang cuy itu bana maso itu si Norma Tanjuang Ampalu tepaso masuk oh dalam saku kabaran ke inyo ka Palembang la naik le cando kate oto naik bapak naik la mande naik la dokter Abdul Munaf sarato upi siramu nah selamat tinggal Simpangaru Goto menuju ke Palembang nasib badan balun letantu karek dirantau aurang jalan oto tak dihitung oto batambah jauh masuk di kota rang Palembang dibacolo doa selamat di Palembang lasanang hati rang banyak bau raso kiro-kiro kini mande nandi Simpangaru kadibilang oh anak barangke ke Palembang minantu tinggal dake awak ma abiari baganti bulan nabi pakirim datang iyo kan dari ram Palembang cuy itu bana dena nyolai ndak dirantang panjang bana abiari baganti hari abi pakan baganti bulan tumpak di dokter si Jaidin pangke naik gaji batambah tapi pindah mak ke Bukit Tinggi cuy itu bana dokter si Jaidin kok dak olu menjadi dokter kini kan dokter kepala mula Bukit Tinggi dokter gadang kata orang dak olu dokter gadang katanya orang dahulu kadem bilang dagang di sinan pindahinyo ke Bukit Tinggi kok tampe tinggalnya di Birugo ba itu bana masu itu oi nur tinggal di Bukit Tinggi ba itu bana nyolai maalun dokter si Jaidin lepindah ke Bukit Tinggi namande begini sanang di Simpangaru tumpak di mande Simpangaru indak tabado mamang badan anak lape le ke Palembang minantu tibo di Bukit Tinggi sehingga nang gaik-gaik saya te rumahnya lei
Abi bulan ga kini pakirim datang yo kan dari kota Palembang, dari Bukit Tinggi datang Pulau Coitu bana masu itu. Onan sanang hati nan di dalam, o balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu. Alam ta'azim curito koma kabadi ali tentang itu ali kapado adik kandung nambah namu upi sinormai kadang bilang upi si Norma adik bonsunya Dr. Jaidin kanlah kawin Joanna lubuk linggawiyo menjadi sopiroto si Basri namanya kini. Oh nama nambang kalubuk linggaunan baranak seorang laki-laki si Salman namanya anaknya Wadola pado satu hari bakato Basri masu itu onde Norma dangakan mula ambo barangke kalubuk linggau wariki ini. Oh barang lah sudah ketemu maalun membawa perah karena monyo tinggal si Salman semui bulena cuy itu bana masu itu sinan menjawab upi si Norma onde tuan junjuangan ambola tuan wayah si Salman kece ambo matuan oh jangan barangke tuan kalubuk linggau warikini matuan darah di dado oh indak sanang do tuan yang tapo kejadian tiba di diri boleh tuan jangan barangke ayah Salman oh kalau buali enggak ulah tuan menjawab juo buyang Basri onden kini coiko la di Norma baalo indak kabarangke madi ei nambarang sudah temue ko indak barangke ambo kini kaberang langganan ka kini awak cuitu ketonyoki Odem bilang dagang di sinan tinggalan Norma jo nak kandung onde Salman sayang jo aba lena elo elo Salman oh tinggal jo ibu lena jangan waang bamanjo manjo lena oh aba kaja tikali gaulena on oh basalam candonyo kini masu itu sudah basalam jorang rumah sudah basalam jo nak kandung anak mama dua oh bake ibu manangi jo nak kandung onde nak kandung oh Salman yona pandang ya bak nak kabajalan yoman oh pandang ya bak wang na yang tapo kejadian oh tibo di diri bulen na oh na darah di dado na
oh indah sanang naona dan bilang le dagang mulai nyolai nyokan tari nang kaloket barangke basria nyolai lai duit cando masinoto oka tinggal daerah Padang Panjang oto manuju lubu linggau tambah tari juo maalun basri jadi sopir di mapane inyo baranti kurang minyak adi tambah oh abi hari baganti malam ado lapak do satu malam lewat sakete marorupit indak kalamu antaro nyolayam pie masuk ke lubuk linggau oto nan sadang lama lari kiro hari jam 3 parak siang malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kadirai jatuh kiro nyoto basri oh jatuh lawoto samalam tula banyak ya orang nambi tahu padona nari samalam tu si tokar kaniyo mati samalam tu si basri kan dapet luko parah dibawa ke rumah sakit lubuk linging gau Oden bilang dagang si Basri Oden nak kanduang Salman sayang abak lena Olainya larang abak de ibuang na kabarang ke mana tapi abang tangkaju mana iko kejadian tibo dia abak lena iyo juho kecek man oh mandewang lena nak kanduang oh tibo di rumah sakit lalu buat linggau lah tahu mande si Basri bak menangi mande masuk itu onde nak kanduang sayang jo mande nak lai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkaju nak waang sorang nak namande aro nyona waang sorang tongga babele nak inilah dapet luko para mana kamano mande kabayo ya naon lai dilarang waang jadi sopir nak waang kaniyo tangkaju lena iko kejadian manimpo waang lena ona tumpak dek Basri masuk itu dikirim kabar ke Padang Panjang apola buni surek kini yo kapadosi normal yo jugo bakatono malai kolarang ambo kamanyopir tapi kanabo tangkaju jatuh oto di marorupi si tokar mati samalam tu ambo kan dapet luko parah ambo di rumah sakit lubuk linggau capek datang nama kalinggau madi bawa si Salman anak ambo bawa si Salman anak awak itu
bana dalam sore menuju padang panjang hari badang. Oh abiju ditinggalkan daerah Lubuk Linggau dituju sore ke Padang Panjang. Adalah pada satu hari masuk sore di Padang Panjang langsung si Norma menari. Oh sure diambil dibaconyo dari awal sampai akhirnya sudah kan sure ka dibaco aye mato badarai-darai anak di pangku ditangi isi onde nak kandung Salman sayang amak len nak sayang ibu lena. Oh iyo juo kece ibu ang yona oh jatuh kiro nyoto ayana si tokar mati semalam tu abang dapet luko parah mana iyo juo kece ibu ang man. Onde Salman lena oh Maria wana kalubuk linggau lena oh na oh bakato Norma oh bagaimana oh mande sarato bapak mandang bana tibo di kami ma bapak Orto Basri jatuh di Linggau inyo sadang di rumah sakit Lubuk Linggau inyo kan dapet luko para kami kapai nang Kalinggau yo mandei barangke ambo Kalinggau baitu bana molakini padona nari nan saritu ibu hati mande jo bapak malape anak anyolai barangke Norma maso itu naik APD dari Padang Panjang ke menuju daerah Lubuk Linggau oh menuju daerah yo Lubuk Linggau ndak dirantang panjang bana satu tibuat teoto APD menangkui ke bangku oto oh anak di pangku ditangisi sampai hati ya bak jawawak man sampai hati oh Pak jawawak man lah ibu larang abang jadi sopir man oh tapi kan iyo rupo iko mana oh na eka sansai waang jondekan duang oh ditinggalkan oto APD menuju resor Lubuk Linggau diliek Basri di rumah sakit sadang di rumah sakit Linggau coy itu banan oh nande bilang dagang di sinan oh rupanya bujang si Basri sakit bertambah dalam juo oh kiro-kiro setengah hari lain nak kini oto nak ambil Lubuk Linggau rupanya kini masuk igit oh nama lang tak dapet ka ditulak mujur tak dapet ka diraih
malang katibo maso itu sawagadang di lubuk bay padi sarato juga manyo ajalula bilangan sampai mati basri jo ajanyo mae nande bilang sama su itu mai ramba ke rumah mande bagolek-golek mande te rumana ang seorang na mande harona ini yang mati rupoi kolena kamano mande kabai olena awi katampe minta air lapa katampe minta nasi nak kini yang lapai dari mande kajo siapo mandena kabai olena Ona mati tentu mula kini ya nyolai dak dirantang panjang bana sehinggonyo kadi selamatkan cendonyo mai. Bakato juo urang nyolai ditunggu-tunggu juo bini basri kok lai kadatang mula kalubuk linggau co itu bana mula kini. Ode ari batambah lepatang juwo ruponyo kini dan nyolai rang mandikan mai di sinan. Satu orang mandikan orang kapani karang bau mai ke kuburan. Orang tunggu juga bini si Basri kok leka datang dari jauh lah bagian. Kadem bilang dagang di sinan rangan su memandikan mai maso itu sudah kan orang mandikan larang kapani maso itu sudah rang kapani rang sumbayangi. Ba itu bana masui itu demai rambao mai ke kuburan ndak tertunggu anak jo bini lah bagian mujule adon samang Basri menunggu di loket oto iyo paji mama zen olubuk linggau mai ramba ke kuburan satu kan tibo di kuburan mai rang kuburkan pak maso itu malang tak dapet ka ditulak muju ndak dapet ka diraih 5 menit pak kubur tatimbun apede masuk mak lu boleh gaula bagian nande bilang candonyo aji mamat zen lubuk lagi gau ruponyo kini masuk itu rang baono ma ke kuburan rang bawa anak masuk itu baru sabanta kobana mai rangan kui menuju kubur masuk